falle bod rai ohonych chi yn ymwybodol bod cofnod yn y Cynulliad Cenedlaethol ar hyn o bryd o drafodion ein Aelodau Cynulliad ni yn y siambr, ein corff democrataidd ni, dim ond yn cael ei gofnodi yn y Saesneg, heb law os oes Aelod Cynulliad yn siarad Cymraeg. A mae i fi yn gwylydd bod ni mewn gwlad lle bod sefyllfa gyda ni sydd wedi codi, lle mae Aelod Cynulliad Plaid Cymru wedi annog y math hyn o symudiad. Felly mae flin dy fi, ond fi'n mynd i orau cael rant. Achos nes i gwrdd â cwpl o Aelodau Cynulliad bore yma ynglyn â'r cofnod, a dwi ddim yn edrych yn obeithiol ar hyn o bryd o gwbl. A os nad yw hwn yn symbol ar ôl y referendum ym mis Mawrth o beth i ni am i naratif Cymru fod am y flynyddoedd nesaf, allai ddim yn meddwl am unrhyw beth mwy symbolaidd, felly byddwn ni'n jyst yn erfyn arnoch chi i gael pip i weld beth yw'r sefyllfa, achos ar hyn o bryd mae'n tramgwyddo hawliau iaith, a wi wir yn credu hynny, ta beth. A dwi ddim yn farddonol iawn achos nes i feddi, ond gobeithio weithio fe. I Aelodau Cynulliad 2011. Ni all cyfansoddiad greu bwriad na byd ymhennau rhai sy'n gwbl ddi hyd, sy'n becso mor dam a ddaw hi ar y daith, ffin digon diflas yw ffin hen iaith i rai, rwystyr, addurn bach del, rhyw groeso i Gymru, rhyw what the hell, rhyw eiriau a chystrawen sy'n mhell yn y cof, ond mae rhai sy'n ei harddel yr un mor ddof, yn ofn lleisio barn, yn ofn i cysgod, yn becso y bydd balchder yn codi bwganod, tra bod hi yn y gornel, tra bod hi ar drengu, rhyw olwg arni fel tai arfi'n llwgu. Ond chlywodd Rhen Gymru eriod y stori bod hunan hyder yn eitha sexy, bod yn well gan bobl fod gyda dynon sy'n becso, ta'r pobl sy'n bod yn nhw i chi moyn swso, bod hi'n brofiad rhyfedd, bod yng nghwmni di nod, rhyw bobl sy'n yn gwybod be maen nhw moyn bod. A thrab o'r Welsh extremists yn galw am gofnod yn ei iaith ei hun, maen nhw'n gofyn gormod. Mae yna etholiad i'w hennill geith iaith o to. Rydyn ni mewn llywodraeth, mae'r Gymraeg yn no go. Mae yna referendum, well peid o sôn am iaith frodorol sy'n dipyn o bôn. Ac ar ddiwedd y dydd, mae'r pethau ma'n ddrud. Os rhaid i chi gonan o hyd ac o hyd. Felly pwy nawr sy'n gafel yn llawr hen wraig, a'i gwadd ar daith i Gymru Gymraeg. Mae'n dipyn o boendod i'r prosiect yma, so fi'n perthyn i bawb, wedyn well gweud na. Eri G.J. Williams, Saunders Lewis, Jenny Eirian, DJ Davies, Lewis Valentine, J.E. Daniel, Islwyn Ffog Ellis a Rhydwen, Gwilym Ar a Daniel Owen, Griffith Jones Landddowror, Owain Glyndŵr, Ifor Owen Lewsyn yr Heliwr, Waldo Williams, Emrys ap Iwan, Ifor Owen, Luned Morgan, T.J. Davies, Eileen Beasley, Jack Glan y Gors, Hywel Teifi, Undeb Chwarelwyr, Gogledd Cymru, Gwynalf Williams, William Williams, S.O. Davies, Noel Davies, Gwilym Ar, Pennar Davies, Twmwr Nant, Iolo Morganwg, Dic Penderyn, Alwyn D. Rhys, Morgan Llwyd, Mabon, R.E. Jones a Kate Boss Griffith i rai ni gyd a mwy gynnau'r ganwyll cyn ein geni ni yn ddawel ddidwyll. Mae'n anodd ei theilwra hi nawr i weddi i'r cyfansoddiad mawr. Oes, mae peth wmbreth wedi'w gyflawni, ond pa werth i'r holl beth os na ddaw hi da ni? Mae yna beryg rhyw ddydd ar ddiwedd y trac, pan ddaw tren annibyniaeth i'r orsaf clac, clac. Ydaw pawb oddi arno a baner y ddraig, a neb yn y cwmni yn siarad Cymraeg.